and of uniform development for all people. That is why we all need to come back to affirm Gandhi's ideals and ideas. Absolutely. So, anek gotal main tate ami sogle meota terisa, especially a bill pass salamno and something little about what exactly going to be focused on that day. On the 30th, we will focus on the dangers that we are facing to our democracy. Our democracy has been endangered, and especially since 2014. But nothing more than what happened in the last 6 months, when the government passed one legislation after another, taking away, snatching away our freedoms. We will reclaim it. We are not going to allow the government to take away what rightfully belongs to us, because we, the people, as we say in the Constitution, want a just, democratic, secular and socialist republic. That is not negotiable. Absolutely right. And at the Pong Shakta Moja Lokano, ki zaite janang amta goinkarang, especially amche istimo sa je goinkarang hoborna kide cholna te amche goyan ani kohe tras davache amche mangla ha shake. Please tell us what will be happening. Amcha deshan sadyak BJP je sarkar aha te aaj divide kurun amka hindu musliman watung sotta CAA ya navache bill anun CAA aaj je bill anun sotta te bilan आमच्या देशान जी युनिटी आसा ती युनिटी काबार जातली आनी आमचे भितर डिविजन म्हणटा ते क्रिएट जातले आनी हे जावपाक जायना कारण ह्या देशाक स्वतंत्र करपा खातीर आमचे कितलेशेच आमचे लोकांनी आमचो जे बलिदान दिल्लो आसा आनी तेकाच लागून आमी हे सीएचो विरोध करपा खातीर आमी ही मिटींग आपयला आनी हांव गोंयकारांक उलो मारता की तुमी सगळे जाण एकठांय जावन सगळे जाण त्या दिसाक तुमी येयात 30 तारखेक मडगांवान स्टेडियमा कडेन 3 आमची रॅली भायर सरतली आनी रॅली जी आहा ती भायर सरून KTC बसस्टँडा कडेन आमची ती मिटींग आसतली आनी आमचे खुबशे जाण उलोवपी आहा ते तुमकां समजायतले हे CAA NRC आनी NPR हो जो लॉ आसा तो कितलो ड्रॅकोनियन लॉ आनी कितलो डेंजरस आसा आनी हो आमच्या देशाची कसो वाट लावपाक शकता सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक तुमी त्या दिसा येवचे थँक्यू आनी पळोवंक शकता हिंगा कितलोच लोक एकठांय जाला आपलो टायम आपलो वावर धंदो सोडून फकत मिटींग प्लॅन करपाक आनी लोकांक जागृताय दिवपाक हांव मागता सगळे लोकां लागून प्लीज व्हडे संख्येन व्हडे उमेदीन एकठांय जावन येयात करूंक निशेध आनी हाका लागून हांव मागता म्हज्या सगळे लोकां लागीं टू सी ऑल ऑन 30th 3 PM इन मारगांव ऑन द स्टेडियम ग्रावंड देव बरें करूं